Meda akpe ɖe Mawu le gaƒoƒo ya me egana mí mɔnukpɔkpɔ le fiẽ ya. Yo, meda akpe ɖe Mawu le gaƒoƒo ya me egana mí mɔnukpɔkpɔ le fiẽ ya. Yo, meda akpe ɖe Mawu le gaƒoƒo ya me egana mí mɔnukpɔkpɔ le fiẽ ya. Ne enyaselawo, Vɔɖamɔ Herbal Center alo Ɖɔkta Dzideƒo ƒe ŋkɔ ya sem mi le. Ame ya fiana nu tso dzɔtsoƒe ŋu. Eƒe ŋkɔ ya sem mi le. Le gaƒoƒo ya me la, Mawu ye nye gbãta míado gbe ɖa. Dziɖula le gaƒoƒo ya míeda akpe ɖe míedo wo ɖe dzi. Meda akpe ɖe wò amenuveve, meda akpe ɖe wò Mawu nye ta gana mɔnukpɔkpɔ ya. Eye míava ƒo ne dukɔ se, ne dukɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Dze egɔme kple nu míakɔ akpedada le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Yo, Vɔnamɔ Herbal Center alo Ɖɔkta Dzideƒo ƒe ŋkɔ ya sem mi le. Eye mikpɔna mí le mɔ dzi geɖe, zi geɖe mikpɔna mí. Vɔnamɔ Herbal Center, amewo abia ɖe fika dɔwɔƒea le hã. Dɔwɔƒea le Xɔxɔe by Fire City Down le Sanko mɔ dzi. Ke ne akpɔ mí le aƒlawo la, akpɔ mí le Gbedekɔƒe le Ochige Hotel opposite koa, afima ne di Ɖɔkta Dzideƒo akpɔ mí le ema. Vɔnamɔ Herbal Center, ɖɔkta ya le nu ƒom. Fine, míaƒo nu kpata tso míaƒe lãmesẽwo nyawo ŋu. Megblɔna ɣesiaɣi be ne nane gblẽ amegbetɔwo Mawu dzrenɛ ɖo. Gbedala ɖesiaɖe gbagba ko mídzena. Ne èle dɔ aɖe lémaa, mefia be atikeawo ƒle atikeawo ne mele dɔ wɔm o. Gbedalawo katã le nye ŋkɔ se Togo, Benin, Nigeria, teƒe ɖesiaɖe Afrika nyigba dzi. Gbedala aɖeke le eƒe atike mewɔna dɔ o. Gbedala ɖesiaɖe ƒe atike nyo. Gake secret alo nu wulawula ene le Vɔnamɔ Herbal Center ne eva ɖe míagbɔ míefiana nu tso nuka dzɔtsoƒe ŋu. Eye dzɔtsoƒe míefiana nu ŋua menye afa míekana na o ne eva ɖo dɔwɔƒea koa anya nu ya nye dzɔtsoƒea. Fine, dzɔtsoƒea simple ko nye be ɖe ewɔ ame ɖe fifia kuxi ɖe le dziwò eye etsa ede kɔdziwo efle atike ede machine ɖesiaɖe le anyigba ya dzi gake se dɔléla gali. Ame ɖewo le fifi la eta ɖuye ko nye dɔ le wo dzi. Eta ye ko nye dɔ lém wole. Ame ɖewo ƒe dɔme, wono atike ɖe sia ɖe, ao, mele wo xɔm o. Akpa, ne enye be be yeada dɔléle ɖe, edze be nàkpɔ dzɔtsoƒe ne dɔléla, simple koe. Ne èva nunana me le nye ɖɔkta dzideƒo si nye me mafia wò nu ya nye dzɔtsoƒea. Ne mefia wò dzɔtsoƒea, ne míewɔ atike ɖe kɔdzi nàhaya. Because esia yia ele gbagba dzem kpɔ ame sia ame kple enu ya Mawu nɛ. Nu ya nya hã Mawu nam nye ya ne eva gbɔnyea to mɔ amenuveve akpɔ dɔyɔyɔ. Ta ne le nye ŋkɔ sema Ɖɔkta Dzideƒo ya le nu ƒom. Ne le dɔ aɖe le eye ede kɔdzi ɖe sia ɖe mele gɔme sem oa ke na do go kpli mí. Ne edo go kple Ɖɔkta Dzideƒo alo Vɔnamɔ Herbal Center ne edo go kpli mía mafiɔ nu ya ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Dzɔtsoƒea ne eva ne mefia nuwo ku ɖe ŋua danye kple fofonye awɔ nublanui na ɖokuiwò because kuxi ɖewo le la mía ŋutɔwo create ya ta dɔléla le mía dzi ɖa. Ese ɖa ma gake ne eva mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu fi ya dɔ tso ne megblɔe na woa agblɔ ame ya ɖe ah fi ka wòkpɔ nu ya le. Nunana ma Mawu na nye hã nye ma ta mefia nu tso nuka dzɔtsoƒe ŋu eye ne eva gbɔnye ame yiwo katã vana gbɔnyea wonya nu ya gblɔm mele. Ta ne le dɔ aɖe lém eye etsa le zã blibo katã me mekpɔ naneke o la ke nàge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center eye Mawu amenuveve akpɔ dɔyɔyɔ. Dɔyɔ mi da ne nye abi dɔ abi abi na ma xɔ abi tso lãme kakakakakakakaka va ge ɖe wo dɔme kakakaka va ge ɖe afɔdzi deƒe eye ede kɔdzi kaka di te ŋu age ɖe Vɔnamɔ Herbal Center be ne dana abi dɔ ne abi le lãme na wo. Ame geɖe ƒe abi le lãme na wo ɖe ame ɖewo tɔ aɖi le lãme na wo poison ye ta ne nye be wono atikea menye atikeawo mele dɔ wɔm o ena be ɖe ɛ atikea mete wɔna dɔ gake ne ge ɖe dzinya mafia nu ku ɖe ŋu. Amewo abi le lãme na wo wowɔ ɖesiaɖe ɖeko golo wono atike ɖesiaɖe ne ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center akpɔ dɔyɔyɔ. Ame ɖewo le fifi le afia stomach ulcer dɔmedɔea. Ame geɖe abia be stomach ulcer eh ne eyi teƒe ɖe sia ɖe wobe ulcer le ŋu machine ya kpɔ ne gake womete danɛ o. Machine kpɔ be stomach ulcer gbe sia gbe koa yevugbea stomach ulcer stomach ulcer gake womete le dam o. Secret nye be ɖe ame geɖe ɖe fever wobe typhoid fever. Fever ya ɖe ya create na abi ye ame geɖe me ame sia ame woƒe ulcer alo ulcer le vovovo gake ame geɖe typhoid ɖe create ne ta ne mete eh ne typhoid fever ya le ŋu o ye wɔ cause ulcer na wa ne mete treat typhoid la ulcer ma vɔ ne mewɔe na amewo amewo xɔse be magic ye ta fever ma typhoid ma ɖe ya create na eh abi ma ezu abi makumaku ame ɖewo ƒe ali me ame ɖewo eh wotsatsa woƒe lãme katã ele nu le zɔzɔ le lãme na wo menye nu zɔzɔ ɖe sia ɖe nye edzo woɖua mɔ geɖe hã typhoid fever awɔ nɛ. Ne eva gbɔ menya nu tso ŋu. Ne meƒo nu tso typhoid ŋu agblɔ be nuka ewu nakɔ machine da ɖe be yeakpɔ me. Because fever ma ana be eta nɔ ɖu. Fever ma ana be susua nɔ nɔ klakakla. Fever ma ana be ne li la eh me vovogo. Fever ma enona ʋu le lãme na ame. Typhoid ma egbena fu na ame. Akpa eŋɔ na ame ƒe dɔkavi eƒe special menye. Ne typhoid fever le woyi kɔdzi ko woɖi tɛ be typhoid because aza atike kakakakaka agblɔ be o typhoid tike meli o. Gake ne ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center akpɔ dɔyɔyɔ. Ame yiwo asi nɔ kuku na wo eye nu atike ɖe sia ɖe secret le ŋu asi kuku dɔ ɖi va ne ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center míade na wo. Ese na ma ne le nye ŋkɔ sem ame ɖe le nye ŋkɔ se fia ama ekpɔ stroke eh yɔ mi Vɔnamɔ Herbal Center míafia nu. Ne ama kpɔ stroke ame ɖewo mete nɔ nu ƒom o ame ɖewo me stroke wokpɔ dɔ ko wodze ko to dzi ko womele nu ƒom o. Me ɖe ko ne va Vɔnamɔ Herbal Center me ɖe ko 4 days ne mína atike ko edze be ama ne ƒo nu. Akpa, elabe mínya enua ƒe dzɔtsoƒe, ne mífia ko la, akpɔ dɔyɔyɔ. Ese ɖa ma, ne ge ɖe dzinye to Mawu amenuveve akpɔ dɔyɔyɔ. Ne nye le nye ŋkɔ se le gaƒoƒo ya me, ele kuxi aɖe dzi ɖe, va ne mafia nu tso dzɔtsoƒe ŋu. Yes, ne mefia nu tso dzɔtsoƒe ŋua, ànya be dɔe le eme le afii dɔ tso nye yi, enya leke nàde. Ekpɔ be nane li ne menyia o ɖe, eh? Mete le ewɔ go because mía tɔgbuiwo buna be be nenye be eŋu le abi me, abi mekuna o. Ne ŋu nya kpɔ le abi me ko abia mekuna o. Fa mafia nu tso dzɔtsoƒe ŋu. Fine, amewo katã vana gbɔnye eye mewɔna dɔ na wo. Ne mele egblɔ le nye kpɔ TV eme nyateƒe tom mele. Ame ɖe ne mefia dzɔtsoƒe nuwo tso ŋu kaka kpɔna be ah, le fi ka srɔ̃ nu ya le. Nye hã nye ƒe nunana ema. Fa mafia nuwo tso dzɔtsoƒe ŋu. Nu ka ne ame ɖe eta dɔ ko le ŋu ete mevɔna o. Stomach ulcer, ali ya ko nye dɔ nèléna. Ame ɖewo nu le tsatsa le lãme na wo, wonu atike ɖe sia ɖe edzi be nànya eƒe dzɔtsoƒe. Ta va mafia nu tso dzɔtsoƒe ŋu. Promise and fail, wodo ŋugbe na wo medzi edzi o, esia yevugbe ya sugbɔ. Promise and fail, yevugbe ya sugbɔ. Nu ka nye promise and fail? Ame ɖewo le gbɔgbɔmesrɔ̃ le asiwò. Gbɔgbɔmesrɔ̃ ma ne le asiwòa, ena be wò srɔ̃ɖeƒe katã gblẽ. Ewɔ ɖe sia ɖe, wò srɔ̃ɖeƒe me nyonyom o. Ao, menye ŋutsua loo, menye nyɔnua loo, nenema nyɔnua le afia ɖe. Ao, ne gbɔgbɔmesrɔ̃ ya le asiwò la, ame geɖe ahe to, ame geɖe ɖe, ne wo, viɖe ko wò ŋutɔ hã do dziku, va woafia nu wò tso eƒe dzɔtsoƒe ŋu. Ewɔ ame ɖe si ke le nye ŋkɔ se kuxiawo le ŋuwò, eye ekɔ eƒe aɖe kɔ wɔ gbɔdɔdɔ, eye srɔ̃ɖeƒe me nyonyo na wò, ke ebe ye mamae, ebe akpɔ be enuwo kura migale nuwo create ɖe edzi, ena va ɖe ame geɖe le fu kpem fifi lae. Because nɔwò ya ne dziwò ne nya kpɔ le nya ma gblɔm eye wòse veve ko nua prophet ɖeke mele ata control o. Enua ganɔ gbegblẽ ɖe edzi na wò. Faba fia nu tso eƒe dzɔtsoƒe ŋu. Ese ɖa ma, womekɔ nu kɔ wɔna gbɔdɔdɔ ke kɔ nu kɔ wɔ gbɔdɔdɔ ena be promise and fail, disappointment, ele fu ɖe na wò. Menya o. Fama fia nu ku ɖe eŋu. Ese ɖa ma, ɛhɛn, ne eva me fia nu ku ɖe eŋua, wò srɔ̃ɖeƒe anyo na wò. Ame ɖe ne wodo ŋugbe be dzi edzi ao, ele dɔ wɔm, ele ta kpɔm nɛ o, secret le eŋu. Míaƒe asi ya, asi ya kuna. Asi ya, asi ya gblɔ ma, asi ya kuna. Agblɔ nya ɖi ɖe menye bena ya ame ɖeke gbɔ lona, agblɔ nya ɖi ɖe asi ya ŋu ne ele nu, enu netɔ ɖe asi o. Agblɔ nya ne fɔ be afɔ nekɔ yi ɖe yeƒe yayra me, afɔ ya kɔ kɔ yi, mese kpɔ o, fa mafia nuwò koŋ. Dzɔtsoƒewo nye ma. Ne nya nu ku ɖe nu yawo ŋua, wò hã ne wɔ dɔ ate ŋu akpɔ ga. Ese na ma, nu ka na ta nɔviwo katã he to? Nu ka ta nɔviwo katã wohe to? Nu ka gbɔ wòtso? Menye woawo le wɔm o. Ga ɖewo ɖe menye ame le wɔm o lo. Ɛ ne yi teƒe wobe tasiwoe, wobe nɔwoe, wobe mamawoe, ame ɖewo ƒe mama ku, ame ɖewo ƒe tɔ ku, ame ɖewo ƒe aŋke ku gake still problem gali. Mekpɔ dzɔtsoƒe na woƒe kuxia o. Ne ke ɖe Federal Herbal Center ne do go kple mafia nu wò tso dzɔtsoƒe ŋu. Nyateƒe gblɔm mele na wò. Enye ame ɖe o, ne ame ne vo. Mikɔ mía ame ɖewo mito nu ma me kekekeke gake míkpɔ viɖe aɖeke le me o. Hafi Mawu Jehovah va ɖe nuwo kɔ fia mí, fia mí enu ya nye kuxia ye ma. Menye ame le wɔm o, kuxi geɖe le menye ame ye o. Ese la ma, geɖe be ne yi ame ɖe ami no, ame ɖe be yease tagbɔ le ŋu o. Ao, menye ame ye o. Nane ge ɖe amea me hafi le nu ma wɔm. Ta va ma fia woƒe dzɔtsoƒe. We have secrets. Ekpɔa, efuya katã kpe mele, ne ɖe srɔ̃, ao, ao, va ma fia o. Ame ɖe ne fɔ fu, efɔ agble na, ne fɔ fu, efɔ agble na, ɛ, wonu atike ɖe sia ɖe menye nyɔmɔ, va ma fia woƒe secret. Mele gblɔ be ɖe, ɛ, ne fɔ fu ko fu agble na, nyɔnu ɖe mele fufuɔ kura o. Nufɔna ma heba center alo ɖɔkta dzideƒoa, nenye be wobe vi alo fua, ne ma ƒo recording na wa, ne mi kɔ bus ɖeka kura ma tɔ le ɖevia o. Gake menye nu sia nu míawo míeɖena le TV-a dzi o. Ese na ma. Ame aɖewo dzi vi 15 years, menye be womedzi vi kpɔ o, womegafo fɔm o, gake wova vɔ̃na Mawu heva se ta agba wofɔ fu wodzi vi. Ese na ma. Mawu Jehovah na ŋusẽ amagbe. Amagbe menye dzoka wònye o. Fine, ame ɖewo ne wodzi ɖevia ko ɖevia kuna. Ne wodzi ɖevia ko ɖevia kuna. Hey! Ne ge ɖe vɔ̃na Mawu heva se ta, amagbe ɖeka pɛ ko míakɔ de koko ma nana ɖeko ekpã. Dzikudzikui ya ta etsakaka kpɔ wodzi ɖevi aɖe. Daba le afi ya, dɔla nyɔnu ya ne ya le akpa kple nyateƒe dome la, ele nye ŋutɔ gbɔnye. Wodzi ɖevi ɖeka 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 ɖeviawo ame atɔ, ɖeviwo katã ku. Gake le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe dɔla ya se míaƒe ŋkɔ eye wòge ɖe dzinyea. Ɖevia fia wodzi adelia, ele agbe le gbagbe ƒe anyigba dzi. Míle nu fia tso dzɔtsoƒe ŋu. Dɔla nyɔnu be ne dzi ɖe ko ye tsa ɖeɖi va te ŋu ye be yeaku be ao megaku o. Mawu Jehova na ŋusẽ amagbe. Ge ɖe fɔɖa Mawu Herbal Center. Míle nu fia tso nuka dzɔtsoƒe ŋu. Ke ne kuxi ɖe le ŋu di be yeanye dzɔtsoƒe wò do go kplim. Mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Enu geɖe fifi la ele ƒo etsa le teƒe ɖe sia ɖe ɖeɖi te ŋu o. Manya fi ka nagayi o. Gake ne va ƒo Mawu Herbal Center akpɔ dzɔtsoƒe. Kpɔ nanewo li nenye be eva eye ne megblɔe na wò ɖe ake nu mesi kpɔm le teƒe ɖeke o. Ese ɖe ama. Ta ne nye nyɔnuvi aɖe promise and fail, eku dra ame ɖe dɔdɔ kple nya be nu ma le ye wɔ. Amewo me believe be gbɔdɔdɔ la lɔ̃ ma atu ata si o. Amewo me believe o. Kpɔ, meƒo ne dɔla nyɔnu ɖe nu ma ta wòbe yeanu atike aku ɖa. Gake meva meganu atike na aku o because prom ekpɔ promise and fail kaka ɖi te ŋu. Edze atike da ɖe be yeano hafi wòse nye ŋkɔ le radio dzi. Be ye mefia nu ku ɖe gbe ma gbɔ mlɔ anyia, Mawu da mlima ɖe kɔ fia be yemekpɔe kpɔ o. Ne nu ya le leke ya le fu kpema? Ewɔ ame ɖe si ke gbɔdɔdɔ la lɔ̃ mea, promise and fail ata be yeade ka ve, megade ka ve o. Ge ɖe vɔ na Mɔ Herbal Center, wò hã àɖe srɔ̃, anɔ srɔ̃ɖeƒe. Míle nu fia ge nuka? Dzɔtsoƒe ŋu. Ne ege ɖe dzinye ɖe, àkpɔ nu ya gblɔm mele. Mebe dɔwɔƒea le fika? Ne èdi vɔ na Mɔ Herbal Center, meɖe kuku àkpɔ mí le xɔxɔe by Fire City Down. Gake ne èdi mí le Aŋlɔnyigba dzia, ke meɖe kuku àkpɔ mí le Aƒlawu. Ne ge ɖe aƒlawo gbedekɔƒe koa, wotsi ge hotel ame ɖewo ko fima Vɔnamɔ Herbal Center le. Ne bi akpɔ Ɖɔkta Dzideƒoa, akpɔm le fima. Yes, mele Vɔnamɔ Herbal Center. Ne eva fima ko akpɔ esia ko dɔwɔƒea le ʋuʋu. Amea ne dana abidɔ, asikuku, gbɔgbɔ masɔame, amewo le aɖuɖɔ ɖɔ kabakaba, amewo ɖɔ aɖɔ zi nyi zi ewo hafi ŋu ake. Secret ɖewo lia, danye kple fofonye ne ge ɖe dzinye hafi mate ŋu afia o. Because ame ɖewo le fia, kuxia ne le wo dzi nye be ŋutsu ɖewo ƒe tsi gblẽ, low sperm count. Wowɔ ɖesiaɖe, eɖewo li menye dzodzroe o, ano atike ɖesiaɖe, best hospital, woakɔe America gbɔmefua do go, va mafia woƒe dzɔtsoƒe, low sperm count, leke ŋutsu ƒe tsi gblẽna ye megate dona fu o. Ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center. Agba ɖewo lia, eya na ta ne nyɔnu le fu di be yeafɔa, ga ɖewo mekɔ e, problem katã kɔ da ɖe nyɔnuwo dzi, nyɔnu ɖewo se veve kaka ame ɖewo kura ku. Va mafia wò secret. Eɖewo li hã tso ɖe mía ŋutsuwo gbɔ. Ŋutsu ɖo ata nɔ ŋutsu me fine, gake woƒe tsia eɖiɖi. Ne eva vɔ na Mawu Herbal Center ma treat nɔ etsia do abe aleke milk to nene. Mi le nu fia tso dzɔtsoƒe ŋu. Ame ɖewo infection wokpɔ ta kuxi ma nɔnɔ wo ŋu ɖa. Ta anɔ ŋutsu me fine gake mata do fu o. Ese ɖa ma, ne ge ɖe mía dzia, mía treat mi kple srɔ̃ wò hã tso afɔ fu. Menya be se nya kaka ti o. Kpɔ, ne eva nufiafia ɖeɖe ma fia wò la, ne xɔe de me la, agboa ʋu na wò. Sa ga ɖe me ɖi, na wo do ŋugbe na ame ɖe do ŋugbe be ya promise o, ame ɖe be ya kplɔ yevu de, ame ɖe be ya ɖe o. Gake ne zã do nane dzɔna, ame ya be yeakpe ɖe ŋua, ne zã do nane dzɔna, amea magadi be yeakpɔ kpe ŋku o. Mele nu fia tso dzɔtsoƒe ŋu, menye amea le wɔm o. Ta ne ge ɖe vɔ na Mawu Herbal Center ye míafia nu ku ɖe nu ma ŋu. Ese ɖe ma? Ne ge ɖe vɔ na Mawu Herbal Center, míafia nu ku ɖe nu ma ŋu. Ese ɖe ma? Ame ɖe le kpe kpem, hɛ, ekpe ko kpem wole, ekpe kpe kakakakaka ao. Ege ɖe mía dzia, me ɖe kɔ ho ƒe nya nye alo ŋtsɔ ko, hɛ, yɔ yɔ ɖɔkta dzideƒo ye kpɔ nye ƒe program le TV dzi, ya me fia nu ya wɔwɔ, kɔ atika ne ekpe ekpã. Eta le amegbetɔ ɖu, eza ga 200 million. 200 million eta eta ya koe wotsa le teƒe ɖe sia ɖe. Gake le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ame ɖe kuku, within some 30 minutes la ta ɖum akpa. Míle nu fia tso dzɔtsoƒe ŋu. Mebe edze be nàkpɔ dzɔtsoƒe ne dɔléla. Ne nya dzɔtsoƒea koa, enu sia le easy. Kpɔ, mato nyateƒe na menye be ne dze dɔa, anɔ atike no gbogbogbogbo hafi ahaya o. Ne ke ɖe dzɔtsoƒe ŋu koa, ele simple. Gake ɖe fɔna Mawu Herbal Center alo Ɖɔkta Dzideƒo gbɔ to Mawu ƒe amenuveve Ɖɔkta Dzideƒo akpɔ o, eye wò hã akpɔ dɔyɔyɔ. Mebe fi ka akpɔ dɔwɔƒe ya le? Akpɔ dɔwɔƒe le xɔxɔe by Fire City Down. Ke ne akpɔm le xɔ e aƒlawua, akpɔm le fi ka? E wotsi ge hotel. Ne eva gbedekɔƒe be wotsi ge hotel ko ame sia ame enya fima. Gbedekɔƒe wotsi ge hotel ne nya kpɔ va fima koa, ne edze le wotsi ge hotel ŋu vi ɖe ko opposite ko akpɔ vɔ na Mawu Herbal Center le fima. Ese na ma. Ne eta ɖu na ame aɖe, wowɔ ɖesiaɖe wòglo. Ame aɖewo li womete dɔ na alɔ̃. Wodena kɔdzi. Alɔ̃ madɔmadɔ secret le eŋu. Ame yawo mete dɔ alɔ̃. Ame aɖewo ʋu sɔgbɔ ɖe. Menye ʋu sɔgbɔ ko le eme o, lɔlɔ secret le eŋu. Ame aɖewo no diabetes keke ɖi te ŋu. Famafia no tso eƒe dzɔtsoƒe ŋu. Ame aɖewo ne wole tsi ŋuti fia na wo, edɔ ma ko woléna. Hey! Ne enye ame aɖe le yevuwo de, wode kpɔ, mewɔe na ame aɖe wòkɔ ɖe yevu aɖe ɖe, ebe, ah, fi ka kpɔ atike ya le? Amewo le ŋuti ko fia ɖe dɔ ma ko le na ŋuti ya gake makpɔ naneke le woƒe ŋuti o. Mato nyateƒe nya secret-a, dɔléle ɖe nye lãme egblẽ ʋua, ʋu ya lãme gblẽ ʋua. Ame geɖe menya o, ɖeko be ŋuti fia. Ne eva vena Mawu Herbal Center, nu ma katã atrɔ. Nyɔnu ɖewo ɖoa se nyi sena veve, ɛ, bebe ɖe, ɛ, hmm, amegã ɖe, ɛ, ame ma menye mayɔ ŋkɔ o, menye nya vi o. Ɖoa se nyi sena veve, menya akɔ ka dzie madze le Afrika nyigba ya dzi o. Ɖoa se nyi sena veve, akɔ gana vɔ na Mawu Herbal Center, gbe do le aƒeme ame ɖeke mesi o. Mi le nu fia tso nuka eƒe dzɔtsoƒe le. Ese ɖa ma, ewɔ ame ɖe si ke ɖevi ɖewo le fifi le afia, ɖevi ɖewo zã ma wonɔ avi faa, anɔ aɖu ya ɖu klikliklikli. Ao, va ma fia woƒe dzɔtsoƒe. Ekpa, ne nane le gɔme le woƒe agbe me, ele dɔ aɖe lém, edɔ wɔm ele, mele egɔme sem o, eye ne ekɔ yi ɖeko age, ao, va ma fia nu tso eƒe dzɔtsoƒe ŋu. Simple. Ese ɖa ma, ame ɖewo le fia koko gbawo, koko, wono koko tike ɖe sia ɖe anyigba dzi mele wo xɔm o. Gake ɖe geɖe vɔ na Mawu Herbal Center ne koko gba ma woɖi kle be ao maganyo o. Amea le pampers bla geɖe vɔ na Mawu Herbal Center. Secret le ma fia o. Ame ma ahaya. Ne le nye ŋkɔ se le gaƒoƒo ya me gblɔ mele na o, hein? Mebe stomach ulcer, hein? Ne 20 years wodzi kple o geɖe vɔ na Mawu Herbal Center avɔ. Hein? Avɔ na o. To mɔ amenuveve. Typhoid fever, edɔ ka lém nèle? Dɔkaviwo ŋɔ ƒe dɔ. Fever ya na be gaɖɔ me gbɔgbɔ manɔ sum o. Anu atike ɖe sia ne ɖuɖu viɖe koƒo dɔa lé ɖe o. Mele gaze de ŋkeke etɔ̃ na hafi ade gaze. Ɛn, typhoid tikewo le ake ɖe. Typhoid kɔmando ya me kɔ vɛ, menye nya vi gblɔm mele na wò. Typhoid ƒe kɔmando ya le asinye. Typhoid wo katã ƒe kɔmando. Wobe eno nye typhoid gake kɔmando va va kpee. Ne ge ɖe dzinye to mɔ amenuveve akpɔ dɔyɔyɔ. Ewu bo kɔmando nye ya. Amia ƒe nya gblɔm mele. Amia ɖe meɖe ku ne ame ɖe ƒe asi ku, asi kuna lo, ne ewɔ dɔ ga matɔ ɖe asiwò me o. Afɔ ya ekuna, afɔ ya kplɔ yi gbegblẽ me. Gake ne ƒle wu bo kɔmando, ewu bo kɔmando. Ne le amia zã le yevuwo de teƒe ɖesiaɖe wɔ dɔ ga metɔna ɖe asiwòa, kple ƒle wu bo kɔmando. Ameyiwo gbɔgbɔme srɔ̃, wode teƒewo fika ɖeko glo. Amia nye ya, mate ŋu ana wò garanti. Mawu Jehovah na ŋusẽ amagbe. Ewu bo kɔmaɖo nu ye wògawɔna be nyɔnu ɖe white le wo ŋu, woda white ɖi te ŋu. White ɖewo ɖe ame geɖe ne gbɔgbɔme srɔ̃ si aƒle white ke ɖi ko ate ŋu. Ne kudra me ɖe dɔdɔ kple ya, ena nyɔnu ɖewo ƒle white ke ame ɖewo ƒe srɔ̃ ɖe ƒe gba ƒle ewu bo kɔmaɖo. Ewu bo kɔmaɖo. Ewu bo kɔmaɖo. Ewu bo kɔmaɖo. Amia nye ya, ele powerful. Ewu bo kɔmaɖo eƒe adzalẽ nye ya. Adzalẽa ne le zã ɖe, ewɔ ame ye ne ku dre meɖoa ŋku dzi o. Ne nye ame ɖe ku dre meɖoa ŋku dzi o ko na be I have problem. Yes. Amegbetɔ ɖe sia ɖe Mawu ya ne ku dre ko adze naɖo ŋku dzi. Ne ku dre bubu ɖe ta ɖe ko ɖe nane le dzɔ le eƒe agbe me. Ame yiwo ayi ɖe nɔ bla, ne ayi ɖe nɔ bla, eku drewo, etrɔwo, amewo kplɔna wo ɖo, ewɔ ɖe sia ɖe ao ne mlɔe madɔ lɔ. Ame ɖewo adzi ƒle ƒle ewu bo soap ya. Ewu bo adzalẽa, meɖe ku ne kɔ le tsi le ɖe Mawu kpɔ ame ɖe le nomlẽ kɔ be te doɔ gbe ɖɔ ƒle wu bo soap. Ewu bo dzalẽa, wobe wu bo enua wu bo. Ɛ ɛ ewu bo kɔmando, ewu bo ƒe kɔmando adzalẽa, ewu bo kɔmando dzalẽa. Ne kɔ le tsi le ɖe am woƒe susu adza kɔ anyi. Wohã trɛ nakpɔ. Ne ne promise and fail no do ŋgbe me dzedzi na ƒle adzalẽa. Ya ta mi wɔ kple eƒe ami ewu bo kɔmaɖo dzalã nyea. Na yi ɖɔ nya kpɔ lɔ bla ko ne woƒe luʋɔ le gaxɔ me. Mafia o. Sign wònye ne na yi ɖɔ be ne wɔ dɔ gama tɔ ɖe asi o. Promise and fail disappointment. Ne wɔ dɔ makpɔ ta nɛ o. Hein amewo ahe to ƒle ewu bo soap ya. Ewu ebo. Hein eku dre ŋɔliwo etrɔ kplɔ ɖo ƒle ewu bo ewu bo ewu bo ewu bo ewu bo kɔmando. Ewu bo kɔmando, ewu bo kɔmando, ƒladzalẽa, Mawu Jehovah age ɖe amea gbɔ ko míkɔ wɔe. Dɔwɔƒea ŋkɔ nye Vɔnamɔ Herbal Center. Ne míkɔ adzalẽa le kpɔkpɔma, yes, hein, ne le adzalẽa kpɔm fifi lea, ya nye nuka dzɔ? Asisiwo, yes. Enu ya na ta ne yi asime mete dzrana nu o la, hein, enu ya nexe mɔ ya ta míwɔ asisiwo ƒe adzalẽa. Ese na ma, ne wò adzalẽa la, nye mable o. Ne wò hã yia, Mawu Yehowa ave nu adza adza enu le asi me. Adzalẽa nye ya. Adzalẽa ye kɔŋkɔ ɖe be nɔ agbe ƒe adzalẽ, nɔ agbe. Meɖe ku ne le adzalẽa lém ɖi, hein? Nanewo si ke mekpɔkpɔ le woƒe agbe me le kpɔ ge because adzalẽa Mawu na ŋusẽ amagbea mi kɔ wɔe. Ne le adzalẽ ya le ma, ɛ, ga yi me Mawu na wò be nàdzo le anyigba dzi hafi nàdzo. Gbe ɖeka amagbe ko míkɔ wɔe. Amagbe woame eve ko mízãna adzalẽ ya. Ɛ, nye maku o, ya nɔ agbe. Ese na ma? Eŋkɔ adzalẽ ŋkɔ nye nɔ agbe. Nɔ agbe ƒe adzalẽ nye ya. Ne èle lém, ɛ, èle kuxi ɖe me to, nɔ adzalẽ ya le nàkpɔ be ɖeɖefia ka woaɖe fia wò hã. Ga yi me Mawu ɖo na be nàdzo le anyigba hafi nàdzo. Ekpa amagbe ko míkɔ wɔe. Akpe na wò. Ta ne le nye ŋkɔ sema, míaƒe productwo li. Nyemedze maƒo nu tso etsi tika mía míele kpɔ le TV-a dzi kple enu geɖe. Mato nyateƒe ne negblẽ amegbetɔwo Mawu dze ɖo kuxi ɖewo me tom mele woya follow dzɔtsoƒe nam. Mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Ne le yevuwo de teƒe ɖe sia mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Enuya ta ne wɔ dɔ ga metɔ ɖe asi o. Enuya ta ne wodo ŋugbe na madze dzi o. Wò srɔ̃ɖeƒe amewo nɔ vi ɖeka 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 dzi. Ne dzi vi egbe etsɔ edzi na ame yi ao. Ame ɖewo kple srɔ̃ woakpe fu ɛ woanɔ atsuƒe woakpe fu lo adzi vi woame atɔ̃ woame ade. Ɛ ne wodzi vi woame atɔ̃ woame ade ma still a nu ka dzɔna? Wogagbe na wo nɔewo. Ao menye woawo ŋutɔe o nane dzɔ le fima va mafia nu koŋ. Amewo promise ŋfe yevu gblɔ be dze na ɖe asi le ŋu. Nu ka na ta ŋutsu ɖe mi kple mi nɔ zɔzɔ nyuie ɖe ko ŋutsuwo va ɖe asi le ŋu fe mafia woƒe dzɔtsoƒe. Agba ame geɖe kuxi le wo ŋutɔ problem le ŋu. Ne nye ku dre be ame ɖe dɔna kple se nya nyui ɖe ekɔ wo nye ŋutsu elɔ ƒe ŋutsu akɔ anɔ asiwo kakakaka woƒe ŋutsu tsi ado vɔa woafia nu ku ɖe ŋu. Ekpa mebe ɖe promise and faith ko megale fi ma lo ne wodo ŋugbe me dzia dzi na wò. Ele dɔ wɔm ele ta kpɔ nɔ ame ɖe ƒe asi eŋɔ. Leke na wòatre asia vɔa mafia nu ku ɖe ŋu. Ame ɖewo eta ko woɖu na wo. Ame ɖewo asthma gbɔxe woƒle atike ɖi ko wotɔ ŋu. Hadzita B and C ge ɖe mía dzi dɔme avɔ na wò. Hɛn hadzita B and C ne ge ɖe mía dzi avɔ na wò. Ese ɖe ma ŋutsuwo ƒe tsi gblẽ low sperm count dɔma mi dana ema míwo mi dana abi dɔ asikoko gbɔgbɔ masɔ ma mi wola ɖuɖɔ ɖɔ kabakaba alɔ madɔ madɔ ne abi maku maku la ma ne abia meku na o. Abi geɖe poison alo aɖi le eme lo aƒle atike ɖe sia ɖe alakpa ye vɔ mafia nu ku ɖe ŋu. Abɔlɔ stomach ulcer ge ɖe mía dzi. Edɔ ya le mele mele gɔme sem ko va mía fia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Ame ɖe ƒe vi dzaglã, ɖevi dzaglã. Wowɔ ɖe sia ɖe woglo ɖe va mafia wò secret nu ya ta viwò dzaglã. Va mafia woƒe dzɔtsoƒe. Ɖevi ɖewo le suku de fia ao. Enua srɔ̃ nuwo mele tame tsi na wo. Geɖe ɖe secret le ŋu va mafia nu ku ɖe ŋu. Menye atikewo zãm menyo o. Ewɔ ame tsitsi ɖewo kura wonya wò le dɔme fia la, èle bank, èle teƒe ɖe la, secret nye be enu le bubu le tame na wò. Ya hã ƒe atike le vɔ na Mawu Herbal Center. Míana wò susu atrɔ agbɔ va teƒe. Amewo nu le tsatsa le woƒe lãme, woɖe nu le lãme na wo ɖiɖitɔ ŋu ge ɖe vɔ na Mawu Herbal Center. Mebe ne ta le ame ɖe ɖu le ta ko ɖu nɛ. Nyɔnu ɖe ɖo asi nyi sena veve, wowɔ ɖe sia ɖe ao, ne fɔ fufua gblẽ na. Ne nyɔnu ɖe li le nye ŋkɔ se ale le fu ɖe na wò ɖe, hɛ? Ne eva aƒe na Mawu Herbal Center ale la, ne míata wɔ dɔ le ŋu la, míagblɔe na wò. Ale le ɖewo li ya la, ehiã ayi kɔdzi woakpe ɖe ŋuwò. Gake ɖewo li la, ate ŋu anɔ fi ma adzi vi. Wokɔ nyɔnu ɖe yibɔ wɔ operation hafi wòva mía gbɔ. Yes, ame ɖe yi gbɔ va na Mawu Herbal Center, evi woame etɔ̃ li. Ale lé gake dzi vi woame etɔ̃. Va mafia nu ku ɖe vidzidzi ŋu, amewo fɔ fufua gblẽ na. Ɛ, amewo nɔ fɔ fufua gblẽ na wodzi ɖevia. Ɖevia ku na be dziku dzikui. Fɔ na Mawu Herbal Center ko akpɔ nu ma le. Ne wodzi ɖevia wòku na alo fɔ fu ko fua gblẽ na. Dɔléle ɖe dɔ ma wobe tsi dzodzoe. Menya wo katã ŋu. Anu ya ta mete le fu fɔ ɖa o. Va mafia nu ku ɖe ŋu. Ese ɖa ma? Ɛhɛn, va mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Ekpa edzi be nànya kpɔ ne eva gbɔnye ne srɔ̃ nu ya la ema anyo na wò because ele nu srɔ̃ ge ku ɖe woƒe dzɔtsoƒe ŋu. Ne nya dzɔtsoƒe ɖe màganɔ ame blem o. Ame blem esugbɔ akpa. Etsɔ be ame ya ye, etsɔ be ame ya yo. Ewɔ ame ɖe teƒe ɖe sia ko ame sia ame hɛ to. Eha ye xɔ ɖe fi still ega yi fi ame mawo ke gakplɔ wò ɖoa? Dzɔtsoƒe ɖe le ŋuwò. Va mafia nu ku ɖe eŋu simple. Nye mekafa na ame axɔ ga le so makafa na ao. Va mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Ta mi le dzi ta lɔ̃ ma baba ya mi gblɔ na afisia fi na ɖo ŋku dzi na nɔ va lɔ̃ ma baba ne vava na Mawu Herbal Center akpɔ lɔ̃ ma baba afisia fi na ɖo ŋku dzi nye. Adzalẽa ƒe secret ko nye be enu ya miwo ta mi wɔ adzalẽa na be ame yiwo ƒe srɔ̃ɖeƒe gblẽ eye mega nyonyom o la ne me fia nuwo ku ɖe ŋu ne le zã la srɔ̃ ne le yevu de hã ɖo ŋku dzi o. Ame ɖeke me tsri abɔ ya tɔ be lɔ̃ ma baba afisia fi le na ɖo ŋku dzi ne vɔ na Mawu Herbal Center ne va akpɔ adzalẽa lɔ̃ ma baba ne va akpɔe le mia gbɔ ele kpɔ le TV a dzi hã dzagbɔ na ƒle adzalẽa. Danye kple fofonye, yes, ne le nye ŋkɔ se le gaƒoƒo ya me. Viwò le suku dem eye mele nu nyam o. Viwò dze aglã. Nu ka ta ɖevia dze aglã ɖa? Ɖevi sue ɖewo dzi wo ƒe atɔ̃, ƒe ade, ƒe enyi, ɖeviwo dzena aglã. Menye nya sia magblɔ le mɔ dzi o, vɔ mafia wò secret. Ɖevi ɖewo dzena aglã wɔ ɖe sia ɖe. Ne eƒo wo hã le nya me. Ne eƒo ɖeviwo hã wo ŋutɔ le nya me. Ame ɖewo ƒe viwo ko woƒo fia asi le wo vem, wodze dɔ. Vɔ mafia wo ku ɖe eƒe dzɔtso. Menye ɖevia ye o, vɔ maku, mafia nu ku ɖe eŋu. Ame ƒe vi dzena aglã, wowɔna ɖesiaɖe. Wò ŋutɔa, ewò nɔa kuxi ɖe le ŋuwò. Yes, ne va mafia nu ku ɖe ŋu. Míata viwo dze aglã, va mafia wò secret ku ɖe ɖokuiwò ŋu. Eyata mele nu fia tso nuka dzɔtsoƒe ŋu. Ekpɔ ame yi ne dana abidɔ, asikuku, gbɔgbɔmasuame. Ame yi le aɖuɖɔ ɖɔ kaba kaba kaba. Kple alɔ̃ madɔmadɔ, amewo nu le tsatsa ɖe lãme na wo, amea ƒe afɔ te. Ewɔ ɖe sia ɖe afɔ memiana o. Ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center, abi makumaku. Ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center, amea nenɔ kpekpem. Ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center, amea newɔ dɔ, awɔ gametɔ nana si o. Ne wodo ŋugbe na wo nye nyɔnu, wodo ŋugbe be woaɖe o. Menye ame leke le wɔm o lo. Vɔ mafia nu ku ɖe eƒe dzɔtsoƒe. Mebe promise and fail ne ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center akpa. Awo ame ke le fu fɔm wɔ ɖe sia ɖe ewo ŋutsuwo ƒe tsi gblẽ ge ɖe Vɔnamɔ Herbal Center ame ya ne dana dɔ manye ma. Ɖɔkta Dzideƒo, Fi ka nàkpɔ dɔwɔƒea le? Àkpɔ dɔwɔƒea le Xɔxɔe by Fire City Down le Sanko mɔ dzi. Gake le Aŋlɔnyigba dzia, ne àkpɔ dɔwɔƒea la, àkpɔe le fi ka? Àkpɔe le Gbedekɔƒe, e, Wotsige Hotel. Gbedekɔƒe, Wotsige Hotel. Ne èle Ɖɔkta Dzideƒo dia, nàva fi ma, àkpɔm le fi ma. Yes, Gbedekɔƒe, Wotsige Hotel. Ɖɔkta Dzideƒo ƒe ŋkɔ ya sem mele. Mía ne dana bi dɔ, asikoko, gbɔgbɔ masuamame yɔla ɖuɖɔɖɔ kabakaba, nyɔnuwo fɔ fu ko fua gblẽna. Ɛ ŋutsuwo ƒe tsi gblẽ, low sperm count. Amewo nu le tsatsa le woƒe lãme. Amewo ali, ali ya ko nye dɔ woléna. Vɔ mafia nu ku ɖe eŋu. Ewo ewɔna dɔ game trɔna ɖe asiwò secret le ŋu la, nànya nu wò ŋutɔ nàgba gbɔ ƒe asia. Enumata me discover ewu bo commando ya ɖe enumata megale kɔ le fafiam. Amewo wɔ dɔ ko game trɔ ɖe asiwò ƒe asi ku. Wò ŋutɔ nàtre asi ame ɖeke metre ge na wò. Ne vava na Mawu Herbal Center enukunu ya le. Gbɔgbɔ me srɔ̃ amewo ku dra me nɔ dɔdɔ kple wo. Kpɔ ne nye mato anɔ mɔ ya dzi anɔ mia blema amewo tsa ɖiɖi ko wotɔ ŋu. Enu ya ta amewo va wu wo ɖokui ɖe ke fle ewu bo kɔmando, ewu bo kɔmando, ewu bo kɔmando amia promise and fail. Eh, ne wɔ dɔ game tɔna ɖe asi o la, fle amia na gblɔ nya ɖi ɖe woƒe woƒe amevi gblɔ nya ɖi, na gblɔ nya ɖi ɖe asia ŋu kple amia ne wo hã wɔ dɔ ga tɔ ɖe asi o. Afɔ ame ƒe afɔ kuna ya ta afɔ fi ya le gbegblẽ me ko afɔ lɔ kplɔ yi. Ne le amia zã magakplɔe ɖe gbegblẽ me ko egblɔ nya ɖi ɖe afɔ ŋu ya ta be ewu bo kɔmando nya ɖa. Míaƒe productwo le le kpɔ le TV dzi xo. Hein? Amewo stroke le fu ɖe na. Geɖe vɔ na mɔ herbal center. Yata mi wɔ be stop stroke. Menye be na lé stroke hafi o. Ele mía si. Typhoid fever ele mía si. Abi, abi dɔ mi dana. Ne lãme katã zu abi. Poison alo aɖi le lãme na wò. Va mía na wò atike ne nu ma ne tɔ te. Menye atike wɔm le dɔ wɔm o. Gbedela ɖe sia ɖe ƒe atike nyo. Ne ekpɔ gbedela ɖe sia ɖe ko eƒe atike nyo. Eh, am, atike nunana wònye lɔ, wometso ko wɔna atike o. It's a gift. Ke me gbɔ ko nya se, ame sia ame ƒe atike nyo. Ne Mawu na wò be nawɔ koa, nawɔe. Mawu ayra wò. Gake mele nu fia tso nuka? Dzɔtsoƒe dɔléle ɖewo li ya ɖe menye atikea mele dɔ wɔm o. Akpa, eye megale gblɔ be mekɔ nu kɔ wɔna gbɔdɔdɔ, megale repeat, mi amea katã kɔ nu kɔ, migblẽ miaƒe aɖe. Akpa, nu geɖe li nyemagblɔ le mɔ dzi o, vɔ mafia nu ku ɖe eŋu. Ala asarama, tana le nye ŋkɔ se le gaƒoƒo ya me. Kuxi ma le dzo promise and fail, nɔ do ŋugbe medze edzi na wò. Ewɔ dɔ ao, ewɔ ame ɖe srɔ̃ medi be yeakpɔ ŋkume, menye ŋutsua le wɔm o. Ewɔ ame ɖe srɔ̃ medi be yeakpɔ eƒe ŋkume, menye ŋutsua ye o. Gbɔgbɔ mesrɔ̃ le asi o. Akpa esrɔ̃ le asi o xo ɖe, ao, enu ma ɖe, ne enya nu ku ɖe nu ma ŋu ɖe, srɔ̃ɖeƒe anyo na wò, menya o. Esia yi etsa kakakaka ɖe te ŋu o. Eye ame ɖewo me believe be vɔ nɔ. Nu ka le Mawu ma tsoa? Mawu na ŋusẽ ame agbe be wòastop nu ma na wò. Promise and fail, gbɔgbɔ mesrɔ̃ ma akpa. Ke ɖe vɔ na Mawu Herbal Center. Nye kaƒomɔ nye 0244 92 76 16 gasi ake 0244 92 76 16 bebe fi ka akpɔ dɔwɔƒea le? Akpɔ dɔwɔƒe le xɔxɔe by fire Roseburg. Agakpɔ dɔwɔƒea le fi ka? Aƒlawu gbedekɔƒe. Ne nya kpɔ va Otshige Hotel opposite koa, ke akpɔ Vɔnamɔ Herbal Center. Ne di ɖɔkta ko akpɔm le fima. Fima Vɔnamɔ Herbal Center ɖɔkta le ne va ko akpɔm. To Mawu ƒe amenuveve, ne le nya ŋkɔ le dɔ aɖe le wò mɔkpɔkpɔ ɖe nɔ Mawu dzi, mato nyateƒe ne nane gblẽ Mawu dzi nene ɖo. Eye nu ɖeka le ame geɖe wɔm, eyata ele atikewo zãm ele dɔ wɔm na egbe magblɔ secret ya le mɔ ya dzi. Kpɔ nu ya ɖe Mawu na ŋusẽ amagbea. Ta ne le amagbea zãm ele gbe do ɖa la, efail. Ena ame geɖe fail. Magic aɖeke mele o lo. Mawue na ŋusẽ nua. Ta ne respect be Mawu nɛ eye le nu yawo zãm, enu ma secret ma le vɔ na Mawu Herbal Center ya. Nu sia nu Mawu wɔ ɖe be na value nua hafi woawɔ dɔ na wò. Because Mawue wɔ amagba. Ta ne le zã la, gbedodoɖa. Ame aɖewo megate gbe dom ɖa o. Megate doa gbe ɖa o. Pharmacy or secret, ado gbe ɖa. Eh? Hafi ne le nu ya zãm ɖe, it will work for you because Mawu na ŋusẽ nua. Yes. Ta Mawu Jehova ena ame sia ame ƒe eƒe nunana. Kuxi ɖewo me tom be yeawu ɖokui, mègawu ɖokui o. Ame ɖe srɔ̃wò gbɔ̃ fifi la, ebu tame kaka se veve kaka be yeawu ye ɖokui. Ne ewu ɖokui koe dzo mavɔ me. Ya na ta Mawu kɔm va TV-a dzi mafia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Nu ka ta srɔ̃wò gbɔ wò ɖa? Nu ka ta srɔ̃wò medi be yeagakpɔ ŋku adzi vi woame atɔ̃, ame ade? Ŋutsua ɖe asi le ŋuwò, menye ŋutsua ye o. Va mafia nu ku ɖe eƒe dzɔtsoƒe ŋu. Promise and fail, newɔ dɔ, edɔ, ega metɔna ɖe asiwò. Edze be nànya nu ku ɖe nua ŋu. Ese na ma. Ne mekɔ amia kɔ na wò le vɔ na Mawu Herbal Center ɖe, ɛ, enu ya mafiɔ ku ɖe amia ŋu hafi nàzẽ woawɔ dɔ na wò ɖe. Ne, ne, ne eva me fiɔ ku, etsi asiwò forever. Eke yewo hã nya nu ku ɖe woƒe dzɔtsoƒe ŋu. Secret ma le vɔ na Mawu Herbal Center. Ɛ? Ame ɖe no ku dre, woakpɔ be ame ɖe mlɔ yewo xa. Mede ma gblɔ nya, va va fia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu la, womekɔ nu kɔ wɔna gbɔdɔdɔ o lo. Ne kɔ nu kɔ wɔ gbɔdɔdɔ, egblẽ woƒe aɖe, aɖa gblẽ. Fama fia nu ku ɖe ŋu, ne nàgbɔ agbe aɖa aɖa, ne ne woagblɔ nya nya ne trɔ ɖe tome. Woƒe business party la, ne ƒo nu, wow. Nyɔnu ɖewo le wodona dziku le gbegbe. Nu ka na le dukɔ do? Gbɔgbɔmesrɔ̃ le asiwò. Nyɔnu yawo do dziku ne lé wo ao. Ena woƒe srɔ̃ɖeƒe katã kaka. Gbɔgbɔmesrɔ̃ le asiwò. Fama fia nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu. Nye kaƒomɔ nye 0244 92 76 16 gasi ake 0244 92 76 16 ne le nye kɔse la ne gbɔna nàdo gbe ɖa hafi nàva because dɔléle ɖe memɔ mege ɖe ame aɖeke mate ade o because nane gblẽ amegbetɔ ŋu Mawu dzrana ɖo eya ta míaƒe dɔwɔƒe ŋkɔ nye Vɔ na Mawu Herbal Center mífiana nu ku ɖe dzɔtsoƒe ŋu Mawu neyra wò eye ele to ɖom mí le gaƒoƒo ya me tɔ ko ye nàdo gbe ɖa hafi nàva ne do gbe ɖa hafi vaa Mawu age ɖe eme na wò because ŋutilã kple ʋu ɖeke medaa dɔ o ke meva le amagbe wɔma mekpɔ Mawu ƒe gãnyenye be enu li hafi gbetɔ le fu kpem. Ɛ ame ɖe gbɔdɔdɔ le lãme ya 25 years gbɔdɔdɔ le lãme ya ye gblẽ ƒe srɔ̃ gblẽ ƒe dɔwɔna gake ewu bo kɔmando ya kɔ ama zã ese ɖe ma ta secret le Mawu ata wɔ nuwo katã Mawu ne yra be ɖo to ke míado gbe ɖa hafi míado gbe ɖa mayɔ dɔwɔƒea mebe dɔwɔƒea le fika dɔwɔƒea le xɔxɔe by Fire City Roseburg ke ne va Aflawua akpɔ mí le gbedekɔƒe le Wotsige Hotel. Mawu neyra mi. Míado gbe ɖa. Dziɖula mekafo mesubɔ meda akpe ɖe mekɔ nya la de asiwò me. Ame ɖe si ke ƒe luʋɔ le gaxɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ɖe eƒe luʋɔ le gaxɔ me. Mezã tsitretsitsi ƒe ŋusẽ ke ɖe eƒe luʋɔ le gaxɔ me. Yehowa kpɔ ame ɖe si ke be yeawu ye ɖokui ɖe ekuxi yawo ta la, Yehowa xɔ eƒe luʋɔ eye le futɔ ƒe asi me. Yehowa medo gbe ɖa meda akpe na medo wò ɖe dzi be èkpɔ mía ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Bye bye.